Falam Manaw SAC galkapte 30 kim si-in 20 valin liamna ngah. Tunkha ni 3, 2026. Chin State Falam khua Manaw in Kali Taingen lampi tawnin a pai ahi SAC galkapte le Chin minam thautawite Tunkha ni 3, 2026 ni zingsang lamin kido uh hi. Tua kidona ah galkap mang bumu khat kihelin mi 30 kim si a, 20 valin liamna ngah uh hi. Tua banah galvan tampi zong kiman hi. Taingen panin a hong kuan ahi SAC galkap pawl thumnate lakah bumu khat a kihel mi 30 kim si a, 20 valin liamna ngah uh hi. Galvan zong tampi kiman hi ci-in galphual thu a tel khatin pulak khia hi. Falam Township sunga om CNO CNDF thugen khuan a nei Salai Thim Mi in zingsang lamin kikapna om hi. A kicianin kithei nai lo ahi hangin SAC galkap lam pan mi 30 kim si cih thu kiza hi ci-in gen hi. Falam khua lak kik nadingin SAC galkapte in a beisa 2025 kum Nokha pan kipanin Taingen Falam le Uibulah Falam lampite tawnin galkap 800 pan 1000 bang kuan beh uh hi. Kha thum sung kikapna ah SAC galkapte lam pan tampi si khin hi. Theinosih kha 20, 2026 ni-in Kali Taingen lampi tawnin galkap 300 bang SAC ten behlap uh hi. Lungdam.